Horas madihita saluhutna martangyang mahita. Debata jahuba na marhabangsa di banua gijang. Mauliate husoba horanami tuho. Disude asi dohot holong ni rohamsa tutikion. Nuaing naing tanghonon nami mahatam marsaringar may di tonga-tonga ni ngulu nami. Saisi sama kadusa pangalason nami. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangyak kami tuho. Amin. Hatani dibata dihita di bagasa tikion. Gimana tarsurat sian buku pesalmen bidu 22 ayat 1 ayat 4. Songon ma didok disi. Ede di ari sabat. Nadenggan situtudo na mamuji Jahoba dohot mangedehon guarmu ale na tumibul. Mamaritahon asini roham manugot nai dohot hasitongan mi borngin nai. Mardongan uning-uningan si 10 tali dohot si 12 tali dohot hasapi. Olak nido sahatna. Topi ni hatani Tuhanon, denggan nai mamuji Jahoba dohot mangedehon guarna. Huriani tuhata buku pesalmen ima sada buku nama saya arga di hala Israel. Buku pesalmen di hata Hebir didok Mismor. Ima sada buku nama risi aka ede puji-pujian manang tangiang na di edehon mardongan uning-uningan. Godang do panurat ni buku pesalmenon. Ima marhite si Musa, Raja David, Raja Salomo, Asap, Heman, dohot anak ni si Korah. Akana sidama na tarsurat na manuraton buku pesalmenon. Alai adong dope piga-piga bidu naso adong dibahen goar ni panuratna. Gonok masude buku pesalmenon 150 bidu. Akadongan sapor siaon, ia pesalmen bidu 22 ima songo sada ede di hari sabat. Ia ede na diturpukon somalna di batu begeho di hari sabat. Ari sabat ima ari hobar tunanidok ni Jahoba debata tuhala Israel. Di buku 5 Musa bidu 5 ayat 12 115 didok songonon ingot hamuma ari sabati laho pabadia hossa. Songon na tinonahon ni Jahoba debatam tuho. Onom arima lilingmu mulaulaon jala radutammu nasa sibahenomu. Alai anggo ari papituhoni hari sabat manang paradianan ni Jahoba debatam dui. Dang jadi radotammu disi agia aha ulaon nang ho manang anakmu manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu nang nasorang tuho di bagasan hutam. Asa maradian naposom lahi-lahi do naposom boru-boru suang songon ho. Ai tama ikon ingotomu naposo doho na jolo di tano Mesir. Gabe ditogiho Jahoba debatam ho ruar siani marhite sia tangan na gogo. Dohot botohon na tol-tol. Alanido ubahe didokon Jahoba debatam ho pabadiahon ari sabati. Huriani tuhata nungatakas tajalo asini rohana naung gabi paniak kita di harajaonna naung sun digarar utang dosai asa mangolu pehitan waing mangolu di bagasan Kristusido songon nanidokna di buku Galatia bidu 2 ayat 20. Pamujiota tu debata ima pamujian naso marna mahap dang marobas-obas alai saat rodi ujung ni ngoluta do. Disude akana masa di ngoluta ido hita mamuji ibana. Tiki susah marsak nang las ni roha.
tikigale madetu pakilalaan tapasahat ma ede pamujio tu di bata asa digohi gugu hita doho sumuang las ni rohatta jala molo tung naung las yape rohatta gabi sikok ma las ni rohai ala naung tapasahat tujolona sudena masa dohot gulmit ni ngoluta ikodo tabaritahon asini roha dohot hasitongan ni debata tabaritahon asini rohanai manugut nai jala hasitongan na borngin nai dungot hita siap puduman taingot ma asini rohana na paluas sita mamulus borngin na hulum jala sinok hita diramoti molo so di paluas sita dungo aha dohonota ikon barita honota do pabahenan na di manogo ni ari mamuka di leho di hita tiki di bagasan sada ari nunga gabi par barita nauli sadok ruas ni huriai si buat tona hata hasitongan manidangi tu portibion asi dohot holongna jala molo jupang peborngin nai hasitongan ni Tuhanido nai kontarida di pardalanan naung tabulus manipat ari diragam ni akana masa naung tabulus doho pikiran ni jolma manipat ari tapaloas mahasitongan ni debata manirai doho paulihon pikirata asa ditogu saluhutna tulomo ni rohana tapake ma uning-uningan si 10 tali 12 tali dohot hasapi pasanga guarna namalo do marhasapi si David jala gabi ubat doi di si Saul imana didokna di buku sada Samuel bidu 10 ayat 20 marhite suara ni uning-uningan nauli boi pamalu pakilalan ni jolma dileho debatado tu jolmai parbinotoan laho mamake narong di hasianganon paulihon aka uning-uningan sian ragam ni pakuling jala dileho do tu jolmai parbinotoan laho padumuhon aka suara nauli pare deota di joro ni debatasi ganuk minggu tutudang sude boy sikop mamake uning-uningan na martali doho sipil tihon alai deba saya dongdo naung padumuhon siar ragam ni uning-uningani nang sian mula ni ha Kristeno di tano Batak nunga di patadahon misionaris poti marede manang alat musik harmonium jala suara ni poti marede nama sai ulii mangurupi huriai laho mangatusi paredeon nadinggan nuaing nungaro aka alat musik modern keyboard manang organ na maragam tipena jala na boy di padomo tu uning-uningan tradisional bohama bahenota asa saluhu nai ubuk laho pada sipon paredeon jala marpakorhon tu na pahehehon partodion ni huria tapake bema haboyota manang talenta na adong di ruas nang perhalado asa hehe paredeon mamalu aka uning-uningan rabdoho paredeo dalata mamuji debata rodi ula-ula na asing pe na boy laho pasangap debata asa manang dia pe ula-ula na tapeo hobar tu bakat doho minat ni ganuk molo di pahobar tu hapor siauta mangulahon lomo ni rohani debata boy doi pasangap doho dalata mamuji gowarni Jehovah jala di bagasan akahata ni edetai tarida mahina balgani pabahenan ni debata hati goran hasitongan huaso dohot lomo ni rohana songoni nang aka pamujion tangyang ta tu debata paredeon mardongan uning-uningan hasapi parhinaloan laho pasangap guarna aitung masai takasdo pakorhonna laho makehei rohani na marede songoni nang na ubegisa tabu tu pakilalaan akadongan sapor siaon tapa somal-somal madiri taon mamuji debata ai ulaon na denggas situtudo mamuji Jehovah
dohot mangedehon guarna. Di bagasan ias ni roha, dohot las ni roha mahita patu pahoni tutu hatai. Ai marhiti jupang do dihita las ni roha, sonang ni roha, hadameon hinorhon ni i, marsangap mata bahe debata, marhite akka pare diota, pamujiota, dohot parulaota, saleleng ni ngoluta di portibion. Amen, martangiang mahita, moliati situtuhu so bahoroanami tuho Tuhan, dipakulingi hatam dope hami di bagasan tikion. Nama nosoi hami, mamuji ho, dohot mangedehon guarmu, mardongan uning-uningan, dohot yakka parulaon nadenggan manang natama. Jala mamaritahon asini roham manugut nai, dohot hasitongan mi borngin nai, manang sigano pahari tahe Tuhan. Sai pargugui mahami patupahoni di tonga-tonga ni ngulu nami. Satu tangamu mahami Tuhan ganu mersada-sada, dohot keluarga nami, dosa luhut ruas ni huriam di sadok portibion. Sai homa Tuhan nama ngaramoti, sai sama Tuhan dosa pengalasun nami i. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Horas madihita saluhukna. Shalom.